Кӑҫалхи ҫул Чӑваш Ен парламенчӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа палӑрса юлать. Республикӑн Патшалӑх Канашӗ ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 20 ҫул тултарать. Юбилей тӗлне депутатсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ, малашне мӗн тумаллине палӑртаҫҫӗ. Паян та ҫак тӗллевпех пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем Шупашкара. Кунта регионсен хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Наукӑпа практика конференцийӗнче Чӑваш Ен парламенчӗ мӗнле пулса кайни ҫинчен, унӑн аталанӑвӗ, йывӑрлӑхӗсем пирки калаҫрӗҫ, умри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Чи малтанах Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов сӑмах илчӗ. Вӑл Чӑваш Ен парламенчӗ республикӑра пурӑнакансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, кӑткӑс ыйтусене вӗсемпе пӗрле сӳтсе явнине палӑртрӗ. Малашне те ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӗҫ. Кӗскен Чӑваш Енри лару-тӑрупа та паллаштарчӗ. Пӗлтӗрхи ҫул, ҫавӑн пекех кӑҫалхи те, ӑнӑҫлӑ пулнине каларӗ. Республика пурнӑҫӗнче депутатсен тӳпи те пысӑк пулнине асӑнчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Валентин Шурчанов чӑваш парламенчӗ мӗнле йӗркелени ҫинчен аса илчӗ. 20 ҫул каялла пӗрремӗш суйлаври Патшалӑх Канашӗн малтанхи сессийӗ иртнӗ. Пӗрремӗш пирӗн созывра унта ҫак пӗтӗм республикӑна кирлӗ закон йышӑнмалли вӑл самана пулнӑ вӑл, да. Эпир чӑнах та вот Патшалӑх Канашӗнчен ҫырнӑ закона йышӑннӑ. Унтан президент суйлавӗсенчен, Патшалӑх Канаш депутачӗн суйлавӗсенчен, контрольно-счетной палата ҫинчен закон йышӑннӑ. Шупашкар хулин ҫав столица статусне йышӑннӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем 20 ҫул хушшинче пин ытла саккун йышӑннӑ. Вӗсем пурте республикӑна аталантарассипе, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Малашне тата улшӑнусем пулмалла. Ӗҫ вырӑнӗсем кирлӗ республикӑра. Ҫавӑнпа трактор заводне малалла аталантармалла. Ку высокоскоростная магистраль теҫҫӗ леш пысӑк, то есть хӑвӑрт чупакан поезд линине. Ӑна тумалла, вагонсене вот кӑлармалли завода Канашине тата ҫӗклесе ямалла. Хамӑр пуҫлӑха тав тӑвасшӑн. Вӑл каларӗ, вот Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсен тет, илмелли стажне те тепӗр 45 ҫултан арҫынсем валли, хӗрарӑмсем валли 40 ҫултан икӗ ҫул ҫурӑ чакарма тӑрӑшса ӗҫлетпӗр терӗҫ. Вӑл ҫавӑн пек пулать пулсассӑн, вӑл чӑнах та питӗ лайӑх япала пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та депутатсен ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Малашне те ӳсӗмлӗ ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Наукӑпа практика конференцине Киров облаҫӗнчи саккун кӑларакан пухӑвӗн председателӗ тата Тутарстан Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ертӳҫи хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.